zajmują się chwałą. Zorzy nie było tego dnia na niebie, ale zorza była w jego twarzy. Bo gdy zmiarkował, iż nieprzyjaciel chce mu wydać bitwę w obozie, już był pewien, że dzień ten straszliwą klęskę Mahometowi przyniesie. Więc jeździł od pułku do pułku, powtarzając: za kościoły pohańbione, za bluźnierstwa Najświętszej Pannie w Kamieńcu, za krzywdy chrześcijaństwa i Rzeczypospolitej, za Kamieniec. Żołnierze zaś spoglądali wyraźnie, jakby chcąc mówić: ledwie już stoi, puść wielki hetmanie, a obaczasz. Blade i szarawe światło poranku stawało się z każdą chwilą jaśniejsze. Z tumanu wychylały się coraz wyraźniej szeregi łupów końskich, postacie ludzkie, kopie, proporce, wreszcie regimenta piechoty. Naprzód też one poczęły poruszać się i płynęły we lekko nieprzyjacielowi, jakby dwiema rzekami po bokach jazdy. Potem ruszyła lekka jazda, zostawiając tym ośrodkiem szeroki szlak, który w chwili stosownej miała skoczyć ku zarym. Ten nie ma duszy Polaka, kto czytając to, nie zapali się publiczną zemstą. Trzech utrapieńców rodzaju ludzkiego powzięło zamysł, aby na sztuki rozszarpać naród polski. Do wykonania takiego bezeceństwa potrzebują człowieka Polaka, nierównie od nich złośliwszego, który by to do skutku przywiódł, co oni pomyśleli, który by taki rozwój narodów formalnym Polaków zezwoleniem upoważnił, a zaszczepionym nierządem wreszcie kraj na zawsze uwiecznił. Ukazują złoto. Na brzęk jego zrywa się Komiński, a on jeden z środków tak wielkiego kraju w dzień, w ten czas, kiedy na niego patrzyli wszyscy, bierze na miejsce spisku. Za 2000 czerwonych złotych wyzuwa się z wszelkiej ludzkości. Zrzeka się z wszystkich obowiązków poczciwości, wdzięczności. Z wesołością bierze ten puginał, który ma nurzać w wnętrznościach swojej matki.
perły, wieńce z róż, jasne szaty, piękne stroje, to nie dla mnie już. Niegdyś Jan stroje, róże lubiła, gdy nam nadziei wytryskał zdrój. Lecz gdy do grobu Polska wstąpiła, jeden mi tylko przystoi strój. Czarna sukienka. Schowaj, matko, suknię moje, perły, wieńce z róż, jasne szaty, świetne stroje, to nie dla mnie już. Niegdyś Jan stroje róże lubiła, gdy nam nadziei wytryskał strój. Lecz do grobu Polska wstąpiła, jeden mi tylko przystoi strój. Czarna sukienka. Narodowe nucąc świetli, widząc szczęścia świt. Jeden przyłonek chorągiewki do łańskich dzik. W ten czas mnie kryła szara godowa, lecz pośród bitwy brat z niewolą kulą przeżyty w pole grubowo. Jeden mi tylko przystoi strój. Lauro, wawru kwiaty, dał nam zerwać los. Brałam perły, drogie szaty i trafiłam w los. Lecz gdy nas zdrady wrogą sprzedały, gdy zaległ Polskę na jeźdźców rój, gdy w więzach mięczy naród nasz cały, jeden mi tylko przystoi strój. Czarna sukienka. Da Bóg kiedyś zasiąść w Polsce wolnej, od żyta złotej, od lasów szumiących. Da Bóg, a przyjdzie dzień nieustający dla srebrnych pługów dręgi mozolnej. Jeszcze oddźwiękną kamienie na młoty i z twardym ziemią pogada lemieszy i z wszystkich jeszcze kamieni wykrzeszy iskier smok złoty. Więc gdy wiosennym oglądam wieczorem w mgły otulona zagonu przeżyzny, ktoś w moim sercu wykuwa toporem moją ojczyznę.
Wymodlili ją wreszcie poeci, prorocy i z niewoli jak z torby wyjęli tym życiem, patrzą w ogień pisany zygzakiem. Czy to pali się serce, czy to świat się mieni? Nie wierzą oczom własnym, a któż im wierzy? I kto przejrzy w uśpieniu dookoła zasnułe, że nad basztą zamkową królów i papieży naprawdę świt już zapiał czerwonym kurtem. Pomsta idzie i głuche roztrąca kuchany. Czy jeszcze kto tam czuwa i żyw kto usłyszy, jak ten marsz najzuchwalszy i krok wybijany w zawobonnej i sennej obtłuką się ciszy? Na sam przód kawaleria, pięć szabel piechota, miękkim kurzem co w rosie na puszu się polny idzie armia od chłodu rannego dygota. Kto zbudził się tej nocy, ten zbudził się wolny. Teraz prosto przed siebie, prosto wzdłuż tej miedzy. Pachną żniwa i wolna krew pluszcze zatchłany. Wymodlili ją wreszcie, pamiętajcie koledzy. Ach, wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani? Stał się łańcuchem, na którym znowu, co był twą stolicą lat 100, swym własnym dźwignęłaś się do góry. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię bój komety w niebie, ni z Jakubowej zstąpiły drabiny w pomoc anioły. Powstałaś przez siebie. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty, lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem podziemia, że tem zwycięża jeno, że się broni. Duchową bronią walczyłaś i zbroją, którą pękał każdy cios obuchem, więc dziś myśl każdą podłóż ziemią swoją i każdą ziemi swej pięści nagryj duchem. Żadne ziemiana nad to nic zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Sobą.
Złamane drzewce w boku. Biało-czerwona krew wypływa z wiersza na usta. Zazdrość kładzie krzyk. Gdy białe orły nad waszymi głowami, nad nami kraczą stada wrogów. Gdy na kasztance jechał ktoś przed wami, przed nami obce światło oświetlone. Bywało, wracaliście nocą, a noc błyszczała łzą jak dzień. Dziś bywa tak, że bezsilnością noce do gardeł skaczą nam przez sen. Nie zazdrościmy wam tułania, wszystkiego przecież mamy w bród. Niczego nam nie oszczędzono, w zamian nie ofiarując nic, lecz słów. Zazdrością karmić nowe nieba, to ciągle w starych grzechach tkwić. Gruntu pod stopy nam najbardziej trzeba. Lecz komu wierzyć? Za kim iść? Sztandar, jak strzęp munduru, łopocze w sercach. Złamane drzewce w boku tkwi. Biało-czerwona krew wypływa z wiersza na usta zazdrość kładzie krzyk. Złamane drzewce w boku tkwi. Biało-czerwona krew wypływa z wierzy. Na pusta zazdrość kładzie krzyk. Gdy białe orły nad waszymi głowami, nad nami kraczą stada wrogów. Jechał ktoś przed wami, przed nami obce światła lśnią. Jedna była gdzie pod Tobrukiem, druga była hej pod Narwikiem, trzecia była pod Monte Cassino, a każda jak zorza szalona, biało-czerwona, biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, białą jak gwiezdna lawina, biało-czerwona. Zebrały się nocą flagi, flaga fladze dodaje odwagi. No, no, nie bądź taka zmartwiona, nie pomogą im moce piekła. Jam ciebie, tyś mnie urzekła, nie zmogą cię bólu, nie złotem i na zawsze zachowasz swój znak. Nigdy nie będziesz biała, nigdy nie będziesz czerwona, zostaniesz biało-czerwona, czerwona jak polarwina, biała jak śnieżna lawina. Najukochańsza, najmilsza, biało-czerwona. Tak mówiły do siebie flagi. I raz po raz strzelił karabin. Zrobił dziurę w czerwieni i w bieli. Lecz wołały flagi. Nie płaczcie, choćby jeden strzępek namaście. Nic się zmienić nie odważy. Dostaniemy biało-czerwone, flagi święte, flagi szalone. Nie spoczniemy biało-czerwone, czerwone jak puchar wina, biało jak śnieżna lawina, biało-czerwone. O północy przy zielonych stolikach zebrały się diabły, modliły się do cyfr. Były szarfy i ordery i muzyka i stukał tajny szyf. Diabły w sercu swoim głupim,
rysowały biało, czerwone promie, łukała flaga. Czy powinnam zginąć, bo jestem inna, bo nie taka dyplomatyczna? To do mgieły tkliwej rozpaczy i od serca, które nic nie znaczy. Ba, flaga jak ballada szopanowska, co ją tkała sama Matka Boska. Ale wtedy przyszła dziewczyna i uniosła flagę wysoko, hen wysoko ku samym obłokom. Jeszcze wyżej, gdzie się wszystko zapomina, jeszcze wyżej, gdzie jest tylko sława i Warszawa, moja Warszawa. Warszawa jak piosenka natchniona, Warszawa biało-czerwona, czerwona jak puchar wina, białą jak gwiezdna lawina, biało-czerwona, biało-czerwona, o hej, biało-czerwona. Raz jest słowem, raz liście.
raz pagórkiem, raz chmurą, pororoką czwórką. Śniegiem ptakiem błękity, Chopinem i Dorwidem. Struna ze struną gada, czas swe wzory układa. Treść najgłębsza, najszczersza, jarzy się w tyglu serca. Światło pada wysokie na pracę, na chorągiew. I jednym światłem świeci ruch rąk i ruch narzędzi. I znów iskrzy się nocka, jak lampa szopiecka. Więc krzyknie z nadnicą pelargonia w księżycu. Ciężka gwiazda nad świerkiem i znów blask z ożywieniem. Kraju mój, kraju barwny, pelargonii i malwy. Kraju węgla i stali, i sosny, i kumwali. Krótka będzie mi kręgu, świeci, nawet po ciemku. Tyś mój w śniegu, w spiekocie, i dziad skoczył, ojcze. Trawa, trawa szmerliwa, białe kości okrywa. A nam, którzyśmy w drodze, niechaj flaga łopoce. Żeby dźwięczał dźwięk kielni, najcelny, najrzetelny. Żeby siła w ramiona, żeby trudna się wykonać. Żeby blask szedł z dni naszej, z dni mozolnej odważnej. Świat sławą złotolistną, nuto święta, ojczyzną.